Incwadi kaHosea, isahluko seshumi iyafundeka. USirayeli ngumdiliya onabileyo, wazixakathela iziqhamo. Kwakukhona uba neziqhamo, kwakukhona wandisa izibingelelo. Kwakukhona lalungayo ilizwe lakhe, kwakukhona walungisa izimiso zamatye. Yaba buthelezi intliziyo yabo ngokuba baya kufa benetyala. Uya kuziqhekeza izibingelelo zabo, azibhukuqe izimiso zabo zamatye. Ewe, ngoku baya kuthi asinakumkani, kuba asimoyikanga uYehova. Nokumkani lo wabo uya kusenzela ntoni na? Bathetha amazwi nje beshwabula ngenkohlakalo, benza iminqophiso kwahluma okusesikweni. Njengobuhlungu emiqeleni yesesimi, abemi bakwaSamari banxunguphele ngomfanekiso wethole laseBhethevani. Ewe, benza isijwili ngalo abantu balo. Bathuthumele ababingeleli balo abangengabo ngenxa yalo, ngenxa yozuko lwalo, kuba lufudukile kubo. Liya kusiwa eAsiriya nalo libe ngumnikelo kukumkani uYerebi. U-Efrayim uya kubanjwa kukudana, adane uSirayeli ngenxa yecebo lakhe. Ke elakwaSamari ukumkani walo udakile, unjengenceba phezu kwamanzi. Iziganga zaseAveni, isono sakwaSirayeli, zotshabalala. Kuya kuhluma imithana enameva eneenkunzane esibingelelweni zabo. Baya kuthi kwiintaba, siseleleni, nakwiinduli, siweleni. Kususela kwimihla yaseGibheha uSirayeli wona, bahlala khona. Akubafikelanga eGibheya ukulwa noonyana bobugqwetha. Ndiyakubathethisa ke ngokomnqweno wam, zibahlanganyele zonke izizwe ekubotshelelweni kwabo ebugwenxeni babo bobabini. U-Efrayim lithokazi eliqeqeshiweyo, elithanda ukubhula. Mna ke ndibeke idyokhwe entanyeni yalo entle. Ndiyakumtsalisa u-Efrayim, uYuda uya kulima, uya kuziqwakanisela. Zihlwayeleleni ukuba kuvele ubulungisa, yivani ngokwenceba. Zikhubuleleni umkhubelo ekubeni ilixesha lokumquqela uYehova, ade afike aneninisele ubulungisa. Nalima okungendawo, navuna ubugqwetha, nadla iziqhamo zobuxoki, kuba wokholosa ngendlela yakho ngobuninzi bamagorha akho. Kuya kuvuka ingxokolo phakathi kwezizwe zakowenu, zibhukuqwe neenqaba zakho zonke, njengoko uShelemoni wayibhukuqayo iBhetheri Abheli ngemini yemfazwe. Kwacunyuzwa oonina kunye noonyana. Yakwenjenjalo kuni iBhetheli, ngenxa yobubi bezinto zenu ezimbi. Kwangesifungo kuya kusingelwa phantsi aphele ukumkani wakwaSirayeli.